Banyak ang tadi tu. Banyak badan aku. Ica sakik, dah. Wi. Eh, Ica. Marilah, Ca. Iyo, Wi. Dari ma Ica tadi ko? Oh, ko bali taruang ah, ha. Untuak a taruang dek Ica? Iyo, untuak samba nyo di barapo buah ari ko Ica taragak taruang tadi, Wi, ha. Ih, gadang-gadang taruang samo Ica. Hah? Iyo. Mungkin dek laki Ica ndak acok pulang mungkin. Cari Dewi tu, Dewi tak ado lah lamo kan. Dewi lah lamo kan. Lain nampak laki Ica tu, ambek anak. Laki Ica tu. Ko ado main lo, Dewi samo laki Ica yo? Hah? Ado dek Ica. Lai datang Ica arisan dek ko. Oh, tanggal bara kini dek Dewi ko? Tanggal 24 ah. Awak ngecek arisan kini. Oh iyo yo, tanggal 24. Ah, iyo. Ndak baa dah. Ah, masak lalu beko awak ka sikolah deh. Jadi, Ca. Hek. Lalok ka lalok je udah. Eh, mangai ko lai, Ca. Lai Ca, lalok je. Yo, litak pada pagi tadi, mah. Eh, ulang paso lagi ni, makak ko lai lah. Lalok lah, mah. Lalok, lalok paso indak. Udah je bantuak itu mah tadi udah, eh. Makak lai, Ca. Ca, mah. Makak lai pesta lah. Eh. Ini betul tu Ica tadi. Apa-apa ini. Tang Ica ko mah. Makak eh. Kau nak lalok? Di rumah apa ini? Baiklah, baiklah. Assalamualaikum. Dewi. Waalaikumsalam. Masuak je lah, Da. Pintunyo ndak kunci doh. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Udah. Iya. Duduak lah, Da. Dari ma Udah tadi ko? Dari rumah tadi. Oh iyo, ado tingga ciek, Wi. Apo tu, Da? Tolong nak duduak. Apo tu, Da? Wah, ado dari, apo tadi, dari kadai, dah balian ka Dewi. Eh, elok, Da, makasih yo, Da. Iyo, Wi, samo-samo. Duduak lah, Da. Iyo, Wi. Wi. Ko minyak tu apo, Dewi? Untuak lebaran, Da. Oh, lebaran. Banyak mah, Wi. Sampai apo, Dewi, ko? Ikan goreng kicak, Da. Ini tambah manis. Biaso Dewi mah. Ndak. Ondeh, Dewi. Ndak usah pakai Dewi beko ko, dah babini dah. Ya. Pulang lah Uda lai, sagan dek urang kampuang Da. Urang siko kami arisan beko Da. Istri Uda ka siko beko. Oh, arisan kini, Wi? Iyo, Da. Iyolah, kalau itu Da pulang lah, yo. Jadi, Da. Sayang Da ciek lo. Uda. Uda. Kenapa malu-malu tadi sayang ciek lo? Sayang. Kalau Da pulang. Sayang dek bini Uda. Oh, iyolah. Da pulang lah, Wi. Iyo, Da. Assalamualaikum. Ca. Oh, Ca. Iyo, lamo kali. Ah, dari mano sih, Da? Eh, kodai, men. Kodai, kodai, ko, pai lo tampek si jando tu. Di awak kan tu urusan tu, Da. Jando-jando ma ko, ko, Bi? Eh, itu nang dulu, ah. Eh, Ica kan pai arisan ni, Da. Kama arisan ko, tiap hari ko arisan ko, mah. Tak piti lah. Nyo bara? 50.000. Eh, dak cukuik pitih 50 ribu tu dah. Eh, tambah lah. Ah, eh, kuah, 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 kuah. Kau jadi arisan. Oh, iya, kuah, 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 kuah. Wah. Cukuik tu 50 tu nah. Wakak eh kau. Dah, pitih apo tu? Yo, pai lah kau dari siko lai. Iko mah pai iko dah, barapo nak dah, wah. Laki pauik dah lai je dah. Cirik suok. Eh, kopi ajo lo bangkek ndak boleh. Aduh. Adiak, apo nan tamakan utang lagi? Gulai cipodak angek-angek tangah wah. Aduh, adiak. Adiak. Adiak, mau ka diet ciek dah wah. Suok den ndak ka makan angek-angek cipodak, suok den lah basi. Ndak tolok den suok den. Bini den tu lah borang di masyarakat den. Yo lewat sakik-sakik den dah. Sakik paruik den sono. Iko tu buka udara, iko lomak. Ami mudo den ndak puaso den tu inyo den muko. Aduh, dak lah, makan apo lagi? Dah. Dah. Oi. Lamo lai. Dah. Capek lah, tolong teko ciek ah, tampek aia ko ah. Eh, lah tabayia aia, tampek isi teh. Capek lah. Eh, peci ni tingga lah. Tunggu lo, tunggu lo. Cuma buek bongi den je lah, eh. Den biniang ko. Apo dek kau? Kalau den mamanggia, copek datang. Iyo lai datang den dek kau. Malawan lah ka den. Hah? Kau mangoyek je ka den tu, yo den tam. Ampun, ampun, agiah lah den tu, boleh kau, kau dek kau. Indak, ampun, ampun. Ha. Biniang ko. Iyo. Buek bongi ni. Eh, kau punyo bini mah den tu, dak tolok elok den pe ni. Jak pai malayok lah, cipek kawan entek tu. Betul tu. Ini, sepatu lah ketek lah. Lamo dak ado cek lah tu bali deh. Ini ko dangango lah, gempa ko lah ke. Kik palo den so tanggo ke dangango je. Lok pe den leh. Iyo kawan den. Kawan den Edi namo. Ah. Deh. Eh. Ngapa nampak lak den, Deh? Ah, Mek. Iyo, ngapa? Cacing, Bang, panganyua. Panganyua? Iyo. Mano nganyua urang ka? Tu di pantai situ. Dak ado lah awak kini dah. Kan ado urang. Apo dak nampak lak den kali cacing? Siko banyak je kawan. Siko? Iyo. Mano? Mano? Iyo, cing gilo no. Iyo. Oke. Abek ko lagi, Ci, oke. Den kan curhat kan sono. Ah. Bek ko lagi kali, Ci. Deh, timbun lah lu. Kau buka lagi. Deh. Ah, wajar lah. Tadi den kan di dango den yang. Iyo. Jo bini den. Tu? Eh, bini den kan joleh ang deh. Dak tolok den leh deh malawan inyo. Inyo godang kengkang pado den. Ang masalah bini yang. Yo, tolong ah, agiah den solusi tak. Den bini den model itu lah, Bang. Eh, bini lah lamo dak ado basuo, ado nak nampak den teh ka mano payang. Eh, lai. Minta solusi dulu, Kang. Ah. Malam-malam teh ka mano, Jang? Bak po yang di solusi model itu deh, awak. Awak kan tontu je dak ang deh. Kadak leh, Bang. Ngapo? Tanah di apo tadi, Batam tan, cah. Apo di Batam nang? Pai marantau, Pak. Eh, tekan aja singkat, Pak, kenek-kenek, ang, kamu. Kata sih. Eh, ya, itu yang dimakan wayang deh. Ya. Ah, itu apa bini ni selingkuh, Pak. Itu bini den nan pamaranan. Tinggonyo. Bawok, bontok bawok ko yang, apa yang Tinggonyo. Tinggonyo? Ya. Ni tak dicari den, eh. Deh, kok dicari, blok sodo, ado nomor ang, ado nomor WA, nomor HP. Blok sodo. Den, apo ya, HP ado den. Ah, beko den ajuan malam ni, caro. Ah, dak oke, dak, itulah. Ayo. Bilo kito suo lagi, ya? Malam beko dak, jam-jam 11 lagi, eh. Ah, tampek biaso lah waktu tu. Tapi jan bini den, le buliah tampek dek di rumah. Ang jan kecekan, tampek den main, ang kecekan pai apo? Yo, pai suo. Sumbayang tarawih dak? Yo. Ah, iyo dak. Baliak agak malam kini. Ah, dak kiro deh. Itulah. Takuik bono dek bini ang mah. Dak do takuik den, dek inyo deh nan den takuik deh. Bini den ni takuik den tiang tang. Bek tu caro mambuek bini wak. Ah, dak itu jadi, tapi bini ang takuik lah dak? Ah, tu kau tu bini. Eh. Tu kau bini, Jang. Den dak tolok den lah. Nah, itu tu mah. Hah? Satu-satunya. Cinta pertama, A nan buek dulu ati den. Cinta pertama, cinta pertama, jan sampai selingkuh. Iyo, bek den jo jando kaba-kaba. Iyo, awak kan pai ka Batam rencana mah. Di situ awak selingkuh. Ah, betul lah. Malah pengennyo tu kali cicang buka lalu apo tadi, den sakik pulo langsung. Deh. Mano nan kali tadi buka liak. Tak situ dia, dia kuah. Kolam-kolam pan. Kata kerampang den. Eh. Itu ado teh ko dah. Kenapa lah Komar bawa kapak je ko? Laki den kabur tadi. Baso ni kopiang kapalo dia. Kapak je. Ang laki-laki tu rendah derajat pado nan kecek ang ka. Iyo, ndak rendah bek tu doh. Laki den tu nyo lain doh. Di jalan ko mah, si Dewi ko, Pak. Ah, kan dia. Ai, ka ujan. Iyo, capek lah, Wak. Jalan minti situ, Wak, tu. Tompek pagar, tu. Lambek-lambek. Hei. Iyo, Ja, masuak Ja. Eh, Ma. Eh, Ja, duduak lagi. Elok-elok lah. Caliak dek kau, Dewi, ya. Kapak itu tadi laki lang. Laki dia. Kapak itu tadi. Kenapa laki dia kau? Ayo, kau usah laki ke, kau. Lah, langsung aja. Kau dak bagi. Oh. Ah, kayaknya, kayaknya. Kau sok karancan, Pak, ada ni. Man jelo-jelonyo. Kito bara 20 ribu surang lah, jadilah cukuik arinyo kini batigo kini. Ah, si Intan tadi nyo ndak bisa ka siko doh. Lai, lai, si Intan, nyo titip piti ka ambo tadi kan. Ko samo masuknyo, kocok je dulu. Teh. Ini Dewi kan macam. Bah, mantap. Cukuik lah. Lah, mana mau nak kocok? Jangan kurang ajar. Kau ulang lagi. Ih, acok sok imut. Iko yang dulu tadi jatuh. Ah, buka. Iko, iko, wi. Buka dek Ija. Ah. Ah, laki dia. Hayati. Hayati ndak ado doh, namo lain tukar. Namo kau tukar doh. Ni ndak ado tu ke? Ulang, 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 ulang. Lagi. Sia namo lain tadi? Iko yang dulu jatuh. Namo kau je nengek kau, Imar. Macam apa tadi? Imar. Iyo, Imar, kau lah, lah, lah. Den dulu. Imar, Imar. Mami tadi tu. Eh, kau. Abih kau sih deh. Ayo, kau lah. Kita pakai. Iya, iya, iya. Iyalah. Lah, kau pulang dulu deh. Balik sampai mana pulang? Di laki, laki awak lah ado karajo lah. Oh, iya. Jadi, iya. Capek Ija pulang. Iya, ado baralu lah. Ha, kalau cek laki, oh. Bisa awak mantan ke sini. Ndak ado, ado. Baik jugo jadi jando. Ndak lama doh, kesepian. Dan perhatian-perhatian laki siapo, si Cici tadi, eh, siapo? Siapo namo pacar tu? Jan sambarang kecek kau, eh. Siapo namonyo? Iko kecek lo urang kampuang iyo. Tadi iyo? Indak. Susah idak kau, eh. Iyo nak? Jujur ka den? Indak. Jujur ka den? Indak, gitu. Jujur ka den? Tapi jan kecek. Ya, masuk ka urang, ha?